Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbiku enrengnge silessureng sellekku engka hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge to pakkamasena, nato pada engka siki napoto pole ri amate biccuta. Natu sipulu-pulu ri wettu subue, tentunna pada engkaki pasilennerengngi pakkasiwiatta. De'gaga katta sangadinna pada engkaki purennui riona Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi napurioki nawereng asalamakeng ri lino, makkutoparo napurio tokki nawereng asalamakeng ri esso ri monrinna, insyaallah. Makkutoparo paimeng massalawa'ki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pada ibere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Sebagai Nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkaciori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nawerengngi Puang Allah Ta'ala denre ro assalamakengnge ri dua wanua. Sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge silessureng sellekku engka hadir. Alhamdulillah, tenri seddi wettue engka siki okko cappa'na uleng Zulhijjah. Tu melo sittama ri siddi ompona Muharram, bettuanna aga tenri seddi wettue melo sitasselle taungnge. Iyatu ko tasselle taungnge, secara otomatis engka titu tattamba umuru'e. Iyako tattambai umuru'e, secara tidak langsung engka tokkitu kurangi umuru'e, kurangi jateng monro linoe, namacawe amatengengnge. Ah, itu rumusnya sininna tama-tama lebbiku. Iyako tattambai umuru'e, kurangi jatae, macawe iya amatengengnge. Makanya sininna tama-tama lebbiku maneng enrengnge sellekku engka hadir. Nasaba ipahangi mappakkoro, parellu ipassadia-sadia alewe. Pada-pada toha iya engkae simata naparingngerangki Puang Allah Ta'ala, natampaki Puang Allah Ta'ala idi manenna tau mateppe, kada Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah." E sininna tau mateppe'e, pada mitauki mennang ri Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Pada taperhatikangngi aleta, pada taparessai aleta, kada bokong aga nakira-kira pura ipassadia untuk ibawa matti mangolo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala baja sangadi, nasaba mau tidak mau, suka atau tidak suka, kita semua adalah camat manengngi. Aga pasiasa camat, Bu? Calon mati. Kita semua adalah camat, calon mati. Iya. Jadi beda tu camat, Bu, calon mati siba calon jamaah haji. Yako calon jamaah haji tu mendaftar pajolo, yako calon mati namu de tu mendaftar. Iya. Engka manenni pura nasuka Puang Allah Ta'ala. Makanya parellu iparessa-ressa alewe. Aja natutuo silolona, labe bawang umuru'e temmakkeguna, parellu iparessa alewe. Iya. Aganna iparessa? Sininna tama-tama lebbiku. Iparessai umuru'e. Iparessai iyehe arepperengnge ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda sejauh mana kita sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iyaro salama ini nawerengngi umuru Puang Allah Ta'ala, arepperetta ri Puang Allah Ta'ala, apakah penne macau umuru'e, penne mareppeki ri Puang Allah Ta'ala, atau penne macau umuru, penne mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala? Iya garo nawerengngi Puang Allah Ta'ala umuru, penne mega umuru, penne mega amala ipigau, atau ga penne mega dosa ipigau? Iye, iya ko engka moi reke-reke makkoro sininna tama-tama labbiku, de natutuo silolona. Inaro yaseng tau macca tuo iya engkae simata maringngerangi alisongenna ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iye, makanya sininna tama-tama labbiku ri tujunna iyehe amala'e, macawe'ni tamai lalenna uleng Muharram. Iya, jadi engka tu amala makessing naparentangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna uleng Muharram. Iya, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus siyami ba'da Ramadan," sikessi-kessinna puasa ri monri purana uleng Ramalang, iyanaritu syahrullahil Muharram, iyanaritu uleng Muharram, puasai lulanna uleng Muharram. Jadi, iyanaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makkedai ri gurutta tau panrita, itu tidak terikat dengan makkeda esso aganna uleng Ramalang, sininna uleng Muharram. Makessing maneng yonri mappuasa. Itu disunnahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi engka si yang lebih afdal lagi ri lalenna ero uleng Muharram. Tegana ero yang lebih afdal lagi, iyanaritu 10 Muharram. Yarega kita biasa katakan sebagai hari Asyura. Iya, itu hari Asyura. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffirus sanatal madiyah." Iyaro narekko yappuasangngi 10-na Muharram, makanya Nabitta pada-pada iyako, aga senna lolongngi appalang, naddampengi dosa-dosata Puang Allah Ta'ala sitaung labe'e. Beda kemarin puasa kita di hari Arafah. Iya puasata tu ri wettunna esso Arafah, engka itu appalanna iyanaritu yaddampengi dosa sitaung labe'e sibawa sitaung mangoloe. Iyako iye 10 umpona Muharram matu, iyako idapi mappuasa, iyanaritu decenna, engkai yaddampengi dosa-dosata mappura laloi selama 1 tahun. Naseng ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro nappuasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna mopo ko Mekkah. Wettunna ko Mekkah mappuasa Asyura Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sininna tama-tama lebbiku, wettunna mallekka dapura Nabitta sallallahu alaihi wasallam pole ko Mekkah ke tanah Madinah, siruntu siddi Yahudi. Engka ti mappuasa koro essona 10 Muharram, hari Asyura. Makkutanai makkedai, "Magi je tu tamappuasa 10 umpona Muharram?" Nakkeda Yahudie, iyaro ampai mappuasaki 10 umpona Muharram, nasaba untuk menghormati essona asalamakenna Nabi Musa dari jarang Fir'aun. Iya, iyaro ampe nappuasa so, ilalenna atinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya ko iko hormati Nabi Musa nasaba salama'i 10 umpona Muharram, lebbi pa iya uhormati, gangkanna okkoni ro wettu-wettunna mallekka dapura Nabitta dari tanah Mekah ke tanah Madinah, ko Madinah, naparentanni lao ri umma'na, iyaro wettunna sebelumna Nabitta mi bawa jamai, tetapi wettunna pura nangkalinga Yahudi, naparentanni lao ko umma'na, idi maneng untuk mappuasangngi 10 ompona Muharram. Tetapi untuk membedakan puasa kita dengan puasa orang Yahudi, natambaiwi Nabitta makkeda, "Appuasatti asera ompona Muharram yaseng puasa Tasu'a." Iya. Makanya sininna tama-tama lebbiku, sarekkoammengngi ajaki yaseng kadiu-diu. Iya. Aja na yaddiu ri ero Yahudi. Tetapi sininna tama-tama lebbiku, guru tetap panrita. Ada juga yang berpendapat 9, 10, 11. Yako de nairapi 9, 10, 10, 11 bisa. Yako de nairapi 9, 10, 11, 9, 10. Yako de nairapi 9 dan 11, namo 10 mi. Iya. Yako de si nairapi ro 10, pa engka tu tau de nulle kasi mappuasa. Iya, tona marigaga. Hukumnya adalah sunnah muakkad. Tetapi sininna tau matama lebbi kumana enrangnge sisellekku engka hadir. Parellu ipahang, makkeda iyaro puasa Asyura, wettunna iye, pura nangkalinga Yahudi, nawajikang Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyaro wettue. Yapparelluang ero wettu puasa Asyura, bettuanna aga madosai sellengnge wettu ero yakko de nappuasa 10 Muharram. Tetapi nonno i parentana puasa Ramalang, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Sininna tau mateppe'e, iwajikangngi mennang pada mappuasa. Berubai hukunna iyaro denre puasa Asyura dari wajib menjadi sunnah muakkad, artinya apa? Sunnah yang sangat dianjurkan. Iya, sunnah yang sangat dianjurkan. Okoro 10 Muharram, 9, 10, 11. Tetapi sininna tau malebbiku di magala-gala mappuasa. Maka sisa, ko tappuasa maneng uleng Muharram, idi magala e. Pa engka tu tau nonri gala. Iya, engka tau magala aku puasa. Tetapi de nawedding to ijello tau laingnge, iya tau de nulle mappuasa, makkedai, "Gala bawang me de nulle mappuasa." Aga ko de memang nulle tauwe. Iya, pa engka tu tau pada lelle tu, pada lelle kesanggupan, engka tau magala mappuasa tapi maka sekke massidekka. Iya. Engka tau magala massidekka tapi de nulle mappuasa. Iya, itu amalang-amalang sunnah kita. Jadi, aja tajallo i tau laingnge, aja tahakimi, bettuanna aga, aja naola tatolakangi tauwe. Iya, de nawedding, aja naola tatolakangi tau. Ya, ku idi mulle mappuasa, appuasaki itu. Sininna tau malebbiku maneng enrengnge sessalekku engkae hadir. Gangkanna iyana 10 Asyura menghapus dosa 1 tahun yang lalu mompo pakkutana. Aga ro kira-kira? Magi ro kira-kira kurosuiwi? Magai na makessing ladde pemale'na Puang Allah Ta'ala kalau kita melakukan ibadah pada hari itu? Iya, ternyata sininna tau malebbiku, ada peristiwa-peristiwa yang sangat bersejarah. Jadi, de tu nasala tauwe, yako makkeda okoro 10 ompona Muharram, esso makessing. Iya, biasa tu nonri tau mappammula jama-jamang. Iya, makessing memang. Biasa nonri tau melli passero. Ibu-ibu, budi. Yala sennu-sennungengngi di ogie, maka tu melli passero, sarekkuammengngi sero mana dalli e. Iya. Namo tania passero, namo pajero cocok to. Iya. Pajero makessing pa ko pajero yulle melli okoro 10 Muharram, 10 ompona Muharram. Tu melli tana makessing to okoro 10. Esso salamakeng. Iya, esso salamakeng. Makkedai, yako ibukka-bukka sejarah sininna tau malebbiku siari-ari. Hampir semua nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala lolongeng asalamakeng okoro essoe. Ya, di hari 10 Asyura itu, 10 Muharram. Iya, hampir semua nabi, de tona yang mana, tapi hampir semua nabi mendapatkan keselamatan. Tega bangsa Nabitta, aga senna, Nabina Puang Allah Ta'ala, Nabi Adam alaihissalam. Iyaro Nabi Adam alaihissalam, iyatu asalanna Nabi Adam, para lipa. Asalatta maneng Nabi Adam alaihissalam, tega pole kampong aslinna, iyanaritu ko surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu idi sebenarna kampong aslitta, ko makkedai tauwe tega kampotta, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya idi ko tu mate, tu melo mamminasa lisu to ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang menjadi kampung halaman kita. Okkoro kampung aslita sitongenna, pa neneta Adam pole okko surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai naipassu Nabi Adam pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba makkabboi siddi dosa. Aga dosana Nabi Adam? Yaccengngi pole ri Puang Allah Ta'ala untuk repperi yasengnge buah khuldi, jangankan narepperi, nanre laloi. Iya, de narepperi mi bawang tapi nanre. Itu satu kesalahan Nabi Adam alaihissalam sehingga ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sibalikengngi sibawa di umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siaga eganna dosata, tetapi tu macinna sedding tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, iya Nabi Adam siddimi dosa nabbua naipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala, iya di umma'na Nabitta mega dosa yabbua tapi tu macinna tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya sininna tau malebbiku maneng enrengnge sessalekku engkae hadir. Nabi Adam wettunna ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala dengan penuh penyesalan karena aga senna, de naniniriwi iya nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala. Akhirnya Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam, aga senna, alaihi salam itu bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aga parilodonganna Nabi Adam, Bu? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iro parillau doangenna Nabi Adam lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu makkeda anre gurutta passejarah, itu selama 40 tahun itu Nabi Adam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya diampunkan kesalahannya. Iya. "Rabbana zalamna anfusana," e Puang, uwissengngi aleku kada salaka, Puang. Iya memang sala, Puang. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya ko de taddampengika, Puang, iyana mancaji tau rugi. Iyaro parillau doangenna Nabi, "E Puang, taddampengika, Puang." Akhirnya, menurut sejarah, Nabi Adam alaihissalam itu diterima taubatnya. Diterima tobatna Nabi Adam alaihissalam pada tanggal 10 Muharram. Iya, kompo 10 empona Muharram, hari Asyura. Iya. Itu yang pertama. Nabi Adam alaihissalam. Banyak lagi kisah-kisah, peristiwa-peristiwa penting dalam 10 Muharram ini. Tega pi sininna, termasuk Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam itu dikenal sebagai nabi yang cerdas. Magala, aga senna, berdebat. Itu dikenal pintar berdebat, macam mappau-pau. Yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, iya Nabi Ibrahim, iro wettunna engka siddi arung, pura makkarung yaseng Namrud. Iya, Namrud loi ko Nabi Ibrahim alaihissalam. Makkedai, "E Ibrahim, engka tonga gaje ro puammu selainna iya?" Nasaba iyaro Namrud nakui alena sebagai puang, ya apa Nabi Ibrahim de nangakuiwi Namrud sebagai puang. Gangkanna nalaoi Nabi Ibrahim, "E Nabi Ibrahim, engka tonga gaje ro puammu selainna iya?" Iya. Gangkanna makkedai Nabi Ibrahim, "De metto je naseng nangka upupuakki." Iya, de nangka naseng upupuakki, de nangka naseng uanggakki sebagai puang. Gangkanna makkedai Nabi Ibrahim, "Tennia naseng, de naseng nako tu retta-rettana puakku iya." Nakkeda Namrud, "Pekko pale naseng retta-rettana puammu? Pekko naseng iyaro puammu?" Nakkeda, "Iyaro naseng puakku, iyaro naseng makkatenniengngi goncinna yuhyi wa yumitu." Iya makkatenni goncinna atutungengnge anrengnge topa amatengengnge. Nakkeda Namrud, "Bah, wakkatenni itu." Gangkanna sining tau-tau malebbiku, malai siddi tau, dua tau. Nauni siddi, napatuo siddi, akkeda iya, iya makkatenni goncinna tuongnge, amatengengnge. Engka tau patuo siddi, engka tau unu siddi, iya makkatenni. Gangkanna makkeda Nabi Ibrahim alaihissalam, de napusai akkaleng. Makkeda Nabi Ibrahim, iyaro maturu'i matanna essoe yang, aga senna, terbit dari timur dan terbenam di barat. Maturu matanna esso gangkanna. Minta ampun Namrud, de nanulle baliwi iyaro. Pa de gaga kuasangenna untuk maturu iyaro jalanna matanna essoe. Iya, onro accana iye, berdebat iye, anu, Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Tegapi sininna tau-tau malebbiku, aga atassalanna Nabi Ibrahim alaihissalam, sebenarnya tennia aja atassalang. Tetapi carana toa Nabi Ibrahim molui raja-raja Namrud. Engka nengka siddi wettu sininna tau-tau malebbiku, engka upacara keagamaan. Melo nalao iye Raja Namrud bersama dengan orang-orang yang tau makkacueri. Gangkanna lo iye Raja Namrud, kemudian Nabi Ibrahim de nalo, Nabi Ibrahim berinisiatif untuk menghancurkan semua patung-patung yang disembah oleh Raja Namrud. Iye, gangkanna nahancuru maneng iyaro patung-patungnge iya engkae nasompa Raja Namrud bersama dengan pengikutnya. Tetapi engka siddi patung de nahancurkangngi, okko toni ro sininna tau-tau malebbiku napaddengi wase-wasena Nabi Ibrahim alaihissalam. Okkoro patung marajaero. Gangkanna lisu Raja Namrud. Ui, herangngi mitai. Magi je nako mana patungnge? Iya. Gangkanna yolli Nabi Ibrahim. Olli naseng Nabi Ibrahim, pa alena minangnge de nakkacio okko acara keagamaan kita. Alena mi de nakkacio. Gangkanna sininna tama-tama lebbiku yolli Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam yolli, laoni lettu mangolo ko Raja Namrud. Makkutanai Namrud ko Nabi Ibrahim, "Ibrahim, iko tunga ga, iko ga naseng ancuru iya anu e? Patung-patung ini, berhala-berhala ini, engkau kah yang menghancurkan?" Aga naseng Nabi Ibrahim, konero Nabi Ibrahim makkedai, "Tania naseng iya." Kada niga pale? Nakada tanai naseng itu patung maloppoe we. Kada tanai naseng itu patung maloppoe. Aja ni amutanai. Nakada Raja Namrud, "Macca bawang mi naseng iya Ibrahim. Macca bawang mi naseng alemu. Cocok gape naseng itanai iyaro patungnge. Na de nulle mangkalingai, de nisseng mabbicarae. Pekko carana naseng itanai?" Detto aga naseng iya otakna, belek-belek tu. Gangkana makana, "Isseng niga belek-beleng. Isseng niga diga otakna, misseng makana de nulle marengkalinga, de nulle mabbicara, de nulle makkita, de nulle papole amaupakeng, de nulle papole acilakangeng, magi nangka pale naiko sompai." Iya. Iyaro naseng Nabi Ibrahim, onro accana pikiranna Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Purai pada makkoro Raja Namrud, penni makere-keremmi. Iya, makkutoni ro sininna tau, kalau orang punya kuasa itu, ya ko, kalau orang punya kekuasaan, kalau kalah dalam berdebat, pasti memanfaatkan kekuasaannya. Iya. Agi-agi carana. Dengan cara kekerasan sekalipun kalau orang punya kuasa. Kalau sudah kalah berdebat. Akhirnya nasuro maneng sininna pakkampong, sininna pakkampongnge pada pasipulungngi aju tunuang. Gangkanna iro pakkampongnge wettuaro pada pasipulung aju tunuang. Makkega aju tunu panno lapangangnge sininna tau-tau malebbiku nappa natunu. Kotoni ro wettu sininna tau-tau malebbiku, naiyappeng Nabi Ibrahim ko tengngana apie. Tapi sebelumna yappeng, wi, maga nangka Nabi Ibrahim alaihissalam melo yappeng okko tengngana apie, wi, engkai malaika e liwe sialanna. Gangkanna nawereng tawarang Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ibrahim, magi je naseng cessuroa? Magi mucessuroka naseng, kada aga je mi surokku?" Nakada malaika, "Ko musuroka naseng paddengngi ro apie, na iya je maturui bosie we. Upabosiwi naseng na paddengngi ro apie." Makkeda Nabi Ibrahim, "Tenroko naseng mangillau." Nakada, "Ko ka Puang Allah Ta'ala." Nakada, "Ko moko Puang Allah Ta'ala, lebbi ko iya langsung." Ya ko moko Puang Allah Ta'ala, lebbi ko iya langsung mangillau ko Puang Allah Ta'ala, gangkanna iyanaro nabaca sikkiri Nabi Ibrahim, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Cukuplah Allah Subhanahu wa Ta'ala, genne'-genne'ni Puang Allah Ta'ala sebagai onrong mallinrung, anrengnge topa onrong millau pattulung. Iyaro sikkiri Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan itu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada tanggal 10 Muharram juga. Di hari Asyura. Gangkanna wettunna pura massikkiri marilodong Nabi Ibrahim alaihissalam, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, rubai sipa pallamu mancaji macekke, cekke iya weddingnge passalama'i Nabi Ibrahim alaihissalam. Iye, nasaba duang rupa to tu paunu, namo tu pallae paunu to, iya ko taliwa pallai, namo cekke e paunu to, ko taliwa cekke i. Iye. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni," ruba iya tu pallamu api, mancaji macekke, cekke iya weddingnge passalama'i Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya, iyanaro sininna tau-tau malebbiku. Itu juga terjadi pada tanggal 10 Muharram. Itu keistimewaan ini bulan yang akan datang, khususnya 10 Muharram. Iya, salama Nabi Ibrahim alaihissalam. Tega pi sininna tau-tau malebbiku. Nabi Musa. Termasuk Nabi Musa ini denre orang pengaki pengikut orang-orang Yahudi itu berpuasa di 10 Asyura, hari 10 Muharram, hari Asyura, itu karena Nabi Musa selamat. Jadi pada lain-lain ujianna tu Nabi e. Iye, maderri to engka atassalana Nabi e. Ko toni ro na wattu wiring ujian. Pada lain-lain. Pada-pada to denre iye Namrud e sibawa Fir'aun e, termasuk to salah siddi tau batta iya ko linoe. Onro battana iyaro Fir'aun, sininna tama-tama lebbiku, iya ko tau battamo kapa ko Rappang, depa nacoba batta iya Fir'aun e. Iya, nasaba magai onro battana, nakui tu alena sebagai puang, pada denre Namrud e. Nakui alena sebagai puang. Mega mo tau batta ko kampo tadi topa ga mengaku sebagai puang. Iya, onro battana iye sininna tama-tama lebbiku e Fir'aun e, tanrana to abattarengnge degaga to memaccu termasuk asanna lettu makkokkoe, Bu, seddi de nengka yangkalinga gonana, Bu, di. De nengka tau yaseng Fir'aun kapa, Pak? Iya, engka mo, mega mo yaseng ala Fira ni, mega mo, tapi degaga tau yaseng Fir'aun, namo garup-garup anak muda, de tu gaga mi mala yaseng, namo tau batta sekalipun degaga mi masengngi anakna Fir'aun. Iya, itu mancaji akkita-kita iya lao ri pada idi maneng, maka iya ji tu pale kutu batta ladde. Iya, yarega majasi, Pak, makalelleng ampe kedo, namo asetta de to nami male to, apalagi ku ampe-ampeta. Iya, asetta lagi na de nami male to. Iya to naro salama Nabi Musa alaihissalam dari kejaran Fir'aun pada tanggal 10 Muharram hari Asyura. Iya, so salama memang. Hari keselamatan. Tegapi sininna tama-tama lebbiku. Engka to Nabi, yaseng Nabi Yunus bin Matta. Iye, Nabi Yunus bin Matta. Ya tosi Nabi Yunus alaihissalam itu, kamponna Nabi Yunus yaseng Ninawa. Engka umma'na, makaji umma mako kaddona, Pak. Maka kaddo, iko engka podangi kamana balinna de. Iye, biasa. Iya ko termasuk makkokkoe mopa, mega mopa tau makkoro. Iye, ko padangi suruga neraka biasa makkeda biasa golla. Biasa, engka naga tau pura lisu maccarita. Iye, makkotoni ro umma'na, iye, maka kaddo. Iye, newa je Nabi Yunus. Ya, aga tosi kesalahanna Nabi Yunus, nonroi apatturennuang. Patturennu Nabi Yunus. Na iya to tu sipa patturennu, nacca to Puang Allah Ta'ala. Sipa putus asa. Patturennu Nabi Yunus, gangkanna marillau dokkalellani ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba de namelo tauwe maccio ko Ninawa, gangkanna millau ri Puang Allah Ta'ala. Nabi Yunus alaihissalam makkeda, "E Puang, paturungi abalae okko kampong Ninawa." Paturungi. Wettunna marilodong Nabi Yunus makkoro nangkalinga iyero denre umma makaddoe, nakkeda, "Tegani je e? Tegani e, made pigagai?" Nakkeda Nabi Yunus, "Matupi tajemmoi." Nakkeda, "Aja je na matu makkokkona." Wih. Onro kaddona iye, sininna tama-tama labbiku iye, umma'na Nabi Yunus okko Ninawa. Iya, gangkanna sininna tama-tama labbiku. Iya Nabi Yunus alaihissalam, patturennuni, gangkanna nalai alena, madde'i ri sidde kampong, gangkanna lao makkappala Nabi Yunus. Okko sikappalae nakenna sicobaan Nabi Yunus alaihissalam. We, maga sianang ka pole bomba loppoe. Iro wettunna pole bomba loppoe, makkedai, aga sanna supiri'na kappalae, kada supiri'na kappalae. We, deje naseng, natulabu naseng, iya kongka maneng yokkoe. Harus engka naseng siddi tau. Na ibuang okkoe, harus engka siddi tau buang alena okkoe. Sarekko mengaja nalabu kappalae. Gangkanna dengan cara diundi pada waktu itu, yundiwi. Yundiwi ka niga melo ibuang. Gangkanna yundiwi yang pertama menre asenna Nabi Yunus. Ah, Nabi Yunus menre asenna. Pura siundi mappakoro, yulangi si wekka dua. Cobana kapang idi ibu-ibu yang mangarisang marioki ko menre asetta. Tetapi iye arisang anu mi, arisang melo mi buang nota si. Yang kedua menre si. Iya sanna. Yang ketiga menre si sanna gangkanna. Dena naisuro Nabi Yunus alena naluppa. Iya, nasaba magi tuli asenna. Wettunna luppa, nasuroi Puang Allah Ta'ala siddi bale yaseng ikan nun yang besar. Untuk memme'i Nabi Yunus alaihissalam. Iye. De toni isuro manrei. Iye, yapo tu ko isuro manre nulle majemmu tauwe. Tapi isuro mi memme'i. Jadi Nabi Yunus alaihissalam itu yemme ko balewe. Itu sebagai tanda untuk mengasingkan diri juga. Jadi ada tiga kegelapan ya pura nola Nabi Yunus alaihissalam. Yang pertama kegelapan malam hari, yang kedua kegelapan dalam perut ikan, yang ketiga adalah kegelapan dasar laut. Maka kira-kira pettanna koro, Pak. Iyanaro sininna tau-tau malebbiku, selama 40 hari juga menurut sejarah Nabi Yunus itu ditelan oleh ikan besar. Aga parilodongenna Nabi Yunus, sikkiri Nabi Yunus yang senantiasa nanu ko Puang Allah Ta'ala, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim." La ilaha illa anta. De gaga puang saliwenna idi, Puang. Itu mappasiwai Nabi sallallahu alaihi wasallam ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illa anta. De gaga puang saliwenna idi. Subhanaka. Idi na pemaserro mapaccing. Inni kuntu minaz zalimin. Majeppuna. Ya memang salah kasi, Puang. Iya. Ya memang pura tasala, Puang. Iya, nangaku itu alena. Jadi iya to naro sininna tau-tau malebbiku. Iya ko tu millau toba tu ri Puang Allah Ta'ala. Itu sebagai pengakuan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Namo taganrusu istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Iya ko de tangakui atas salatta, itu juga belum termasuk taubat. Iya, aga bettuanganna sining tau-tau malebbiku. Iyanaro nakkeda anre gurutta tau panrita. Kalau kita mau beristighfar itu hadirkan tema. Tega yaseng hadirkan tema? Tingerrang-ngerrang iyaro atas salatta maddioloi pura ipigau, nainappa irampe-rampe, yang ngakui ri Puang Allah Ta'ala, kemudian kita berjanji tidak mengulangi lagi, itulah yang dimaksud dengan taubatan nasuha. Astagfirullahalazim, eh Puang, wattukku kasi kalolo popura ka makkohe. Paja na pigau i Puangnge. Eh Puang, wattukku kasi anak dara po biasa maneng upigau anu makkoe, paja na pigau i Puangnge. Eh Puang, metta kasi ballega ku nappa upigau iya, naparelluangngi agamae Puangnge. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sisallakeng ke hadir. Iyaro parilodongenna sikkiri'na Nabi Yunus alaihissalam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz." Dan itu juga setelah 40 hari berzikir seperti itu, diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya iyaro denre bale loppoe, annun, itu membawa Nabi Yunus alaihissalam ke aga senna, pinggir pantai, dan Nabi Yunus alaihissalam itu selamat juga pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Inaro nayaseng esso salama, hari Asyura, makessing, iya ko engka aga-aga meta pammula makessing. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge silessureng-selleku engka hadir. Makanya dari itu sininna tau-tau malebbiku, dalam konteks hari ini, iyatu wettue de napaja mapputara, siang berganti malam. Sininna tau-tau malebbiku, umur juga kita semakin berkurang. Makanya kita gunakan sebaik-baiknya umur yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita sebagai sarana untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapancaji manenna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala sebagai laleng untuk marappe ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapancaji manenna kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan sebagai jalan untuk bertakwa kepada Allah. Karena kenikmatan yang paling besar adalah narekko engkani mullei macawe ri Puang Allah Ta'ala, marappe ri Puang Allah Ta'ala, pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, niniriwi iya manenna nappesangkangnge Puang Allah Ta'ala, tannapodoi napassalama'ki Puang Allah Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.